Very recently, Rajiv Nagaro sindi Dhammatorot jeinei je oi Khonpui nange Mizoram Tripura borderot, ek sille Mizoram, ek sille Tripura, Khonpui nange ekkan adam agede. Khonpui adamo manuchunore gom lakkegoi poranar monottun haj gocchong. Ba, ekkore mane, ekkore oi se Jampui Hillot, ekkore se madat. Tripura moddhe je highest peak-o age, sibe ekkan hi olo se iye bo nangan, accha ja hok, se tole iye gurinei Jampui Hillot. Khonpui nange ekkan adam age. E uguredi ek bak Mizoram, e uguredi ek bak Tripura hille dokkene. Changma agonde ibot 50 head family. Te Changma do onek adamot agon. Khonpui adamo manuchunore hitte bej gom lagilo. Ei adamonot Tibiri, Rengi, Mizo Battalion, hoto hiju police, edokke gurinei Hindu, ibot Christian, edokke dokke guri nana mijelle guri agon. Se moddhe Changma agonde 50 head poribar, bekkun Buddhist. Babi so tui, edokke adam, jot sero pala goda bidhormi obak, ta sarayo age dage ektal hono harai bhante soromon no dekke oi mone monje adamot. 50 head family guri adam. Ekkoyo tin no locche bade. Buddho dhormo loi agonde. Iguni suguri bagan goron, homola bagan golle homola bagan, jen tarar phole, jen tarar suge duge jingani hade jadon tara. Hintu sei logeyo jor ejok, boyer ejok, tobul ejok, ekkore morile bajileyo Buddho dhormo hamerinei Buddho dhormo loi royon, Buddho dhormo loi proud feel gocchon. Ekko telle pugo onyo dhormot no jande. Eto boro gom lakke Khonpui hille gunore. Sajega tumot Khonpui adamor jidukko sikkito mohol, mastor babu hoite bujo hiji, mane aro murubbi jidukko Changma somajor manuj ago. Poranor murottun tomare sadhubad aro hojpana no janeye bade mui thei no parongotte. Tumi babor put, sroddhalu. Suk duk do, osuk bisuk, hoto biju abot bibot, songsarik jamela tarattun elo do. Dukke mane duk guri ham gurinei tarayo jingani hadeban. Hintu morile bajileyo Buddho dhormo sarinei onyo dhormot no jan. Ta sarayo sero pala onyo dhormi, Hindu sebone, nahi Christian sebone, Musulman sebone, hon jadi sebo. Sei jagat tara olakke onyo jatigun tara hoyekso poribar obak, se moddhe bana 50 hetto poribar Changma. Minority dokke gurinei mane population onusare ai. Tanar sotteyo onyo dhormot no jande. Aha, amattun edokke Buddhist o poribar. Ami onyo dhormore ingse no guri, onyo manjore ingse no guri, ami noyo guribo. Hintu amono dhormoan doi, amono culture-an doi, amono tradition-an doi, Buddhor sikkeni loi proud feel guribong ami. Jibone morone bajile morile Buddho dhormo songho ama monot gadiye age. Ei se jinissen mui jen sang, mo monot jen age, sen Khonpui sidu adammiunottun dekkong goi ni. Hom noi singori doro manuj, Khonpui manuchun. Bari gom. Ette nijor bap mar, nijor atte borongar aju piju gedi gutti rokto bek Buddho dhormo loi jonmenei, Buddho dhormo loi muri jeyon doi. Bap ma atte boronga soba sal, ejo Buddho dhormo loi jonmenei, Buddho dhormo loi muri jeye. Se manyor pu, se manyor nadin hene onyo dhormot jebo? Babor poti, mar roktor poti jei, bap mai je roktor mangso suge jai song, amatte ekkan sobon dekkon, gom pu odogoi. Mui mori janar pore mo pubo dhormo guri dibo, kusol kormo guri dibo, mongol kamona guri dibo. O hoto hissu ekko puo jitte je bap mai sobon degon. Sei bap mar feeling, sei bap mar ador, sei bap mar hojpana, sei bap mar rokto mangsor atte boronga aju biju gedi guttir tradition. Sari ne sari ekko geni manuj hono din jei no paribo. Senotte Khonpui hulle uno sidu dekkongoi sei jinissan. Tara onyo onyo dhormo loi indi undi milgul guri agon. Ar ingsiyo no goron tara, ingsiyo no gori ami. Hintu ama dhormogan doi, ama tradition, ama culture, riti niti loi je ami soyong singor huppe dhoromoro proud feel gorana, ei jinissen Khonpui hulle unottun sigibar age. Ega hora gom lakke goi, Khonpui hullegun bekkun suge mongole thakko. Khonpui, te Kantlang, Andarmanik, Rajiv Nagar, ei jinissen in mor ekkere ni sajegot thum jare oi. Inin mor dhamma program elo bekkani gom lakke goi. Oi jei no parongge olode mui, hi nang olo ekkan, se poredi Belkai ne hi parapang, Aro ekkan Moltom ne hi, siyen ekka communication durot elo, moro somoy no elo. Te mane iye rasta ghat ekka iye dokke elo, se enne ekka royegoi. Time no elo de actually aro. Bobissode mui je berembi Rajiv Nogoror dayok dayika ade haje. Andarmanik ba Konpui ba Kantlang ba se Belkhai ba Moltom dayok dayika bekkuno sidu mor hojpana. Bobissode mui ekko somoy nigilinei toma sidu aro em. Buddho dhormor jagoronotte, Buddho dhormor mongolotte, sodhormo loi proud feel guribatte, Buddho dhormor songhor je are aje, heje heje amar rokto bidire je sommi age, ami proud Buddhist. Ei jinissan ami aro sige pebong manuchunore. Senotte bekkunore sadhubad ei adamanit Rajiv Nagar, Andarmanik, Kantlang, Konpui. Bekkunore sadhubad, suge mongole thakko. Te especially Konpui. Ekko manuj, ekko thaile pugo no jande onyo dhormot. Ekkore sobiman. Patturu turu tumi babar put, tumi Buddho dhormo onujayi. Tomar sugok mongolok iben kamona gorong, bek poran bolar sugok mongolok. Buddho dhormo songho.